Jeremy Turner dwi wedi bod yn Arolygydd Lleyg i estyn ers 3 mlynedd ar ddeg a wedi gwneud rhyw 70 o arolygiadau mewn ysgolion cynradd. Fel arfer yn gweithio ym maes theatr a rwy'n gynhyrchydd a chyfarwyddwr cwmni creadigol. Mae'r rhan fwyaf yn waith theatr i blant a phobl ifanc, a mae gen i ddiddordeb mawr yn ei lles, yn ei syniadau a'i bywyd diwylliannol. A dweud y gwir, falle dylwn ni wedi bod yn athro. Mae gen i barch mawr at y gwaith mae athrawon yn ei wneud. Fe wnes i ymgeisio i fod yn Arolygydd Lleyg oherwydd mod i'n hoffi gweithio mewn meysydd gwahanol a phob un yn atgyfnerthu ei gilydd. Rwy'n meddwl mae prif gyfrifoldebau Arolygydd Lleyg yw gwybod beth i beidio a bod. Peidio yma mewn i ysgol gyda rhagfarn o'r hyn i chi meddwl dylai addysg fod, peidio bod yn orfeirniadol a peidio yma mewn gyda'ch agenda hun. Siarad gyda'r plant yw rhan gorau a cael gwrando ar ei gonestrwydd, ei syniadau, ei gofidion, a'i delight wrth arganfod a dysgu pethau newydd, a'i brwdfrydedd. Mae bod yn chwilfrydig a meddwl agored yn holl bwysig, a mae'n rhaid gallu siarad â phlant a phobl ifanc heb siarad lawr yn nhw. Rwy'n chwilio am stori'r ysgol mewn ffordd. Rwy'n gweithredu fel clustiau a llyged y plant a'r bobl ifanc a'i rhieni. A mae wastad trafodaethau difyr iawn wrth weithio gyda gweddill y tîm, gyda staff estyn, gyda'r arolygwyr cofnodol eraill a gyda'r arolygwyr cymheiriad. Ac ar y cyfan, mae gweithio fel Arolygydd Lleyg yn rhoi cyfle i mi weld byd na fydde pobl eraill ddim yn ei weld fel arfer. Gweld addysg, gweld ysgol o'r tu fewn, a cael clywed a gweld syniadau a gwaith plant a'i brwdfrydedd wrth iddyn nhw fynd drwy'r ysgol.